Primeiru, kona-ba uma dignu, no mós berenda eskolár. Ha'u hanoin informasaun sira-ne'e foin mak partilla públiku sira hetan iha semana ida ka rua ba kotuk. Portantu, liga ho merenda eskolár, uma dignu ne'e, ekipa ida ne'ebé mak lidera husi adjuntu Miguel Faria, sira bá hahú husi Same, depois bá to'o iha Bobonaro. Portantu, ninia relatóriu komisáriu seidauk simu, maibé ha'u hanoin ita-boot sira akompaña Facebook KAK ninian katak uma sira-ne'e kontratu bá renova, bá renova mai, seidauk hotu hela. Maibé ho ita-nia intervensaun sira-ne'e, komisáriu rasik mós hetan malu ho donu projetu balu, ha'u dehan ba sira, depois ami bá terrenu, haree ita-boot sira bá halo lalais uma ne'e halo hotu, duké ita-boot sira hetan problema. Portantu, ida-ne'e, ita pesoalmente, ita halo aprosimasaun bá. Maibé, tuir lei ne'e hatete, enkuantu sira la kumpre, ita haree katak sira viola kontratu, ou osan sira-ne'e hotu ona, mai uma la hotu, entaun bele aplika fraude konstrusaun, hanesan lei MPCC temi ne'e, lei númeru 7/2020 ne'e. Lei ida-ne'e só vale de'it ba projetu sira ne'ebé maka hahú depois uma ne'e, lei ne'e iha. Labele 2019, 20, 18, 17, mai kraik. Sira be mai kraik ne'e ami normalmente halo aprosimasaun, lista ne'e iha, ami bá halo intervensaun terrenu, se iha kompañia ne'ebé mak kaer projetu, sempre hei. Lalais. Tanba lei ne'e la retroativa ba fali projetu sira ne'ebé maka iha pasadu ne'e. Maibé ita sempre iha orientasaun fó ba sira katak projetu sira ne'ebé ita-boot sira ezekuta ne'e tenke to'o hotu. Ha'u hanoin referénsia ita-boot sira akompaña ami-nia publikasaun sira-ne'e, ne'ebé ami halo intervensaun, hanesan SD tingkat, SMA tingkat sekundária ne'e, Dili laran ne'e, mas ita bá haree, i ita rekomenda ba Ministériu Edukasaun para halo konkursu foun fali ba kompañia seluk para atu finaliza projetu ne'e. Hanesan mós uma ba polísia nian iha Baucau, ita-boot sira haree kazerna ne'e, iha uma haat ka lima hotu ona, tolu hamriik ho be batako mak sei mamuk hela sorin ne'e. Entaun, ita mós halo ona rekomendasaun ba Ministériu Interiór, oinsá projetu sira be seidauk konklui ne'e, sira tau orsamentu ba para finaliza. Tanba osan balu ne'e mak gasta tiha ona. Se ita husik hela de'it tau buat ne'e dodok fali ne'e, ita soe osan ba leet de'it, soe leet osan ne'e. Tanba ne'e maka sira tenke asume responsabilidade. Uma dignu ne'e mós ha'u hanoin na'in hira akompaña ita-nia señór Vise-Primeiru-Ministru, señór Assanami, fó sai ona katak iha tinan ne'e sira tenta para projetu sira iha ministru señór Assanami ninia gabinete ne'e, ne'ebé responsabilidade másimu ne'e iha señór Vise-Primeiru-Ministru. Entaun, ita espera katak señór Vise-Primeiru-Ministru bele puxa kompañia sira-ne'e para atu. Maibé ho ami-nia prezensa terrenu ne'e, sira bokan daudaun ona para atu, oinsá finaliza projetu ne'e. Tuirmai ha'u hanoin, kona-ba merenda eskolár ne'e, depois relatóriu ne'e ita iha, tanba kompeténsia iha prezidente autoridade sira-nia liman. La'ós iha nasionál. Merenda eskolár ne'e delega ona ba iha munisípiu sira. Portantu, relatóriu ne'e depois de komisáriu simu, husi ekipa ne'e bá terrenu, rekomendasaun ne'e iha, ita haruka ba iha prezidente autoridade sira para, se buat ruma falla karik, buka para atu hadi'a. Ou buat ne'ebé seidauk di'ak karik, buka para atu halo di'ak liután, ne'e. Liuliu atendimentu ba ita-nia oan sira ne'ebé maka atu han merenda eskolár ne'e.